Dobroveče i dobrodošli u Dogovor. Večeras ćemo govoriti o novoj kosovskoj vladi. Hoće li biti iznenađenja na kosovskoj političkoj sceni, ali i u odnosima sa Beogradom? Da li će najavljene promjene zaista uticati pozitivno na stanovništvo na Kosovu ili su to samo populističke izjave novog premijera? Kakav će položaj Srba biti u budućnosti? Ovo su neka od pitanja za moje večerašnje goste. Nenada Radosavljevića, direktora radiotelevizije Mir iz Leposavića, i Fatmira Šeholija, novinara i direktora Instituta za afirmaciju međuetničkih odnosa. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče. Dobroveče. Dakle, Fatmire, hoće li dolazak Kurtija na vlast zaista doneti promjene na Kosovu? Smatram da je veoma bitno što smo dobili vladu i nismo ušli u mnogo veću krizu, kao što je bilo i najavljivano više puta. Ali je bilo povuci potegni. Da, bilo je i to, ali je veoma dobro da smo zadnji dan dobili vladu, dobili skupštinu i tako dalje, institucije. I mislim da sada po nekoj, mislim da će i Nenad da se složi s time da 100 dana treba dati jednoj vladi koja će pokušati da pokaže svoju platformu, politički program i sve ostalo. Pa posle 100 dana možemo i da kritikujemo ili da kažemo nešto što je gospodin Kurti ili uopšte koalicioni partneri su rekli nekada u izbornoj kampanji, pa nisu se održali toga ili su se održali toga. U konceptu onoga što vidimo u ovom startu, vidimo jednu euforiju veliku i izjave koje su interesantne izuzetno i Kurtija i Vjose Osmani, vezano i za takse, na primjer, i za veoma druge neke koncepte koje ja nisam očekivao, da vam kažem pravo, da će oni biti tako blagi, da će pomalo popustiti u startu. Ja sam mislio da će gospodin Kurti biti veoma oštri u relaciji sa Srbijom nego ovaj način. Po meni, ovo što izjave njegove koje govori, meni to izgleda da je Ramuš Haradinaj bio sasvim drugačiji tip, rekao bi ovako, mnogo oštri nego gospodin Kurti. I nakon izbora, ali i sada, mnogi Aljbina Kurtija vide kao čoveka promjena. Evo i Agron Bajrami, urednik Ohaditora, je rekao da dolaskom Kurtija i Vjose Osmani na vlast zapravo na Kosovu neće biti ništa isto. Šta bi to moglo da znači? Pa treba da pitamo Agrona na šta je mislio to, da se neće biti isto. Znate, ovaj politički sistem na Kosovu je takav da mi ne možemo dobiti jednu opciju koja, na primjer, da samo Kurti pobedi. Znači, politički sistem na Kosovu, izborni sistem na Kosovu je takav da vi ne možete nikako da ono što smatrate da možete u kampanji, što ste rekli, da možete da to uradite. Ja mislim da je veoma dobro što se desila promjena. A da li će te promjene koje su bile najavljivane od strane Kurtija, posebno od njega, jer u Demokratski savez Kosova nismo nešto mi čuli u kampanji da oni pominju u tom smislu, hapsit ćemo, ovo, znate. Ipak je to u Demokratski savez Kosova bilo malo drugačije, ali je najave za takav koncept je imao Kurti. Da bi to Kurti mogao da uradi ili da ga nazivamo sada premijerom vlade Kosova, onda on mora da ima saveznika. A saveznik možemo biti sad Demokratski savez Kosova. Da li će Demokratski savez Kosova dozvoliti njemu u toj meri kako on je video te promjene, treba također da vidimo ovih 100 dana. Ja samo želim da napominjem ovdje da u ovoj vladi mi imamo prvog premijera i drugog premijera. Prvi premijer je Aljbin Kurti, drugi premijer je Agim Veliju. Tako da mislim da ćemo time dosta do izbora predsjednika Kosova, kad bude došlo vreme, imati taj duet između Kurtija i Velijua, pošto se Agim Veliju, bivši predsjednik opštine Podujeva, sada ministar unutrašnjih poslova, pokazao i dokazao kao veoma jaka ličnost unutar Demokratskog saveza Kosova. I na kraju krajeva da znate da u ovoj vladi sa 15 ministra najviše ima Podujevo, 4 ministra, što znači da neka snaga iz tog kraja je unutar te vlade i mislim da je to dokaz da Agim Veliju je jedan snažan koncept u kome
mora da nađe modusa, Kurti sa njim, inače neće moći sam da ništa učini. Nenade, kako vi vidite ovu vladu? Mnogi joj ne predviđaju dug vek, a evo i vidjeli smo u ovom periodu razgovora koji su trajali puno 4 meseca da se tu nisu baš najbolje slagali pobednici izbora i to je trajalo suviše dugo, čini se, i najviše polemike je bilo oko rasporeda funkcija, što nam nekako ukazuje da Kurti i DSK se ne razlikuju previše od onih svojih prethodnika. Pa mislim, za početak volio bih da malo proanaliziramo Albina Kurtija, odnosno samoopredjeljenje kao pojavu. Ono što je pre dosta godina ukazivalo, prosto je Albin Kurti bio neko, po mom mišljenju, kao otprilike personifikacija dečka koji obećava. Mislim, na to je ličeo. Prosto nekakav mlađi svet, obrazovan, je se priključio tom pokretu iz, ja mislim, prostih razloga. Zato što svi oni koji su iz ratnih dešavanja imali taj teret na leđima, ali su ušli u strukture vlasti, nisu bili pravi izbor. Oni su radili to što su radili, neki su od njih čak umešani u zločine, tako dalje. I oni jednostavno su taj balast nosili, ali neuspešno u smislu da se okrenu jednoj zdravom razmišljanju o tome šta sad ovom narodu treba i kako da se unapredi život tog naroda. Pogotovo je bilo tu ohrabrenje to kada su se, na primjer, Špendahmeti ili Deda priključili tom pokretu u jednom periodu, mislim 2011 ili tako neke godine. Ali su ga i napustili. Da, posle su ga napustili. Ali u svakom slučaju to je nešto meni ličilo na nekakav pokret koji donosi nešto novo. Ono što je bilo ključno unutar njihove strategije i ono što su zagovarali jeste bilo to što je korupcija. A to je nešto što uglavnom svuda u svetu najviše interesuje običnog čoveka. I oni su na tome prilično, ja mislim, izdejstvovali glasova i na kraju krajeva i došli do ovog rezultata do koga su došli, a to je vrlo dobar rezultat. Međutim, sada mi nešto malo tu ne ide. Prosto mislim da je Albin Kurti počeo da, pored onoga što jeste zagovarao i što je meni bilo ispravno, počeo da zagovara i nešto drugo, a to je njegov nastup postaje da biva populistički. Ovo pojavljivanje tamo Ademu Jašariju, poklonjenje, onda ovo u Mitrovici povezano sa onim stradanjem onih 9 ljudi, oni kažu da ima 10, ja mislim da ima 9, onda je one noći, kako su neki novinari tada zvali to noć dugih noževa, ali kao posljedica također nekih prethodnih događaja, što je Bellamy bačena bomba ili pucanje na autobus i tako dalje, što on nije na koji način nije pomenuo, a trebao je, to meni liči na populizam. I to znači jedan zaokret. On sada prosto kao svako ko dođe na vlast, što je postalo moderno, pogotovo u ovom području na Balkanu, on dobije želju da odmah još unapred obezbedi i sljedeći mandat, i sljedeći, da zauvek ostane tu gde je. A to meni uopšte nije prijatno i mislim da on na taj način pokušava da dobije glasove onih koje do sad nije imao. U nekoj meri mislim da je dobro da tu jedna tolerantnija opcija, varijanta politička, to je ova Mustafina partija, koja nije baš kako treba što se tiče korupcije, ali je u svakom slučaju tolerantnija, razumnija i više spremna za razgovore i mislim da je tu prisutna više nekakva građanska opcija. Ta građanska nekakva opcija, za razliku od Tačijeve i Ramuševe partije, je u sprezi sa ovom što jeste mladost na Kosovu, koja se školovala svuda po svetu i koja ima nekakav intelektualni kapacitet, mislim da nije loš spoj. Šta će od toga svega da ispadne zbog ovog populizma koji je već postaje problem u njegovim nastupima i ono vezano zagovaranje vojske, obaveznog služenja 3 mjeseca, što je besmislica jer u ovoj situaciji, u ovom vremenu, tek samo 20 godina posle onoga što se dešavalo, očekivati da će Srbi
koji čak ni u vojsku gdje je plaćeno bilo što, a Srbi su naravno znamo lako mi na pare, ali ni to nije uspelo tada, mislim osim par sporadičnih slučajeva, onda za očekivati da će Srbi da pristanu na to da budu u obavezno služenje vojske, to je prosto nemoguće. A dobro, šta će se desiti sa Srbima koji odbiju poziv za služenje vojnog roka? To ćemo vidjeti onda kad se bude to desilo. A mislim da će to biti tako žestok otpor da ako se to, a ja mislim da to uopšte neće da se do toga dođe, ali ako bi se desilo, ja sam siguran da bi to bilo apsolutno, totalno odbijanje i bez obzira na represiju, bilo šta, a represija nije moguća u ovom trenutku kada je to sve ovdje prisutno toliko međunarodne zajednice, da se represija sprovodi protiv nekoga ko tako nešto zagovara, odnosno ne prihvata tu vojsku, to znamo. I Amerika je imala problem sa Vijetnamom, a ne samo kamoli sad u ovo vreme da se to tako nešto dešava, to neće moći da se desi. Jel vas, Fatmire, iznenadila ta izjava novog premijera o obaveznom služenju vojnog roka? I da li očekujete da će to zaista uspeti i s obzirom da ovdje NATO još uvijek ima ključnu ulogu kada je u pitanju Nije nas iznenadilo, zato što je on u svom programu ima to, mislim, partijskom programu. Međutim, mi prvo ne znam da li on uopšte računao koliko je to love, koliko je to mnogo novca da svaki 3. mjesec dođe jedna druga garnitura, bez obzira da li bi Srbi bili uključeni ili ne. Znači, to je velika budžet koji ne može da Kosovo baš lako izdrži to. Možete samo odeću da vidite koliko će biti ljudi, a da ne govorimo druge stvari. Ja mislim da je ta njegova izjava u onoga što je rekao gospodin Radosavljević, da je malo to populistički, da on to želi. Ne kažem da on ne bi to uradio, ali da bez saveznika u ovom trenutku, bez NATO pakta, bez saradnje sa saveznicima kao što su Sjedinjene Američke Države, pa i zemlje Quinta i tako dalje, neće moći to baš tako da se izvede. Ja mislim da bi to moglo da se tako uradi kada bi se završilo dijalog između Kosova i Srbije, kad bi Srbija priznala državu Kosovo i da tek u tom periodu bi mogli možda da uđemo u neke takve, rekao bi malo, naše eksperimente, jer ne znam kako će se to baš lako odvijati. Možda je to dobro za mlade ljude po 3 mjeseca, jer imamo veliku drogu, veliku u omladini, da bi to malo, verovatno bi učinilo svoje da se tu ljudi malo... Međutim, ima tu mnogo politike, zato politika ne dozvoljava sigurno. Drugo, treba da znamo da mi jesmo taj zakon o vojsci doneli, ona se zove Ministarstvo odbrane, ali ove se zovu bezbednosne snage Kosova i dalje nemamo vojsku. Da bi to dobili tako, treba da imamo glasove i liste Srpska unutar Skupštine. Što je u ovom trenutku nemoguće. Dobro, Kurti je u svom ekspozeu rekao i da će tražiti odgovornost za počinjene ratne zločine i naknadu ratne štete od Srbije. Najavio je i podnošenje krivične prijave protiv Srbije zbog navodnog genocida i, kako je rekao, formiranje instituta za ratne zločine i genocid. Kako je vaše mišljenje, Nenada, o tome i može li on od Beograda da zatraži ovako nešto s obzirom da Kosovo nije članica Ujedinjenih nacija? A evo, ovih dana smo čuli stručna mišljenja od pravnika i u Prištini i u Beogradu koji se slažu da Kosovo nema načina da tuži Srbiju pred Međunarodnim sudom pravde. Mislim, prvo, moja priroda i nekakve moralne norme koje sam kroz život naučio govore o tome da zločini, kad su počinjeni, uopšte nije važno ko povodom tih zločina traži odgovornost i od koga je traži. To nema nikakvog smisla da se to spočitava da ovaj nema pravo da traži iz nekog razloga zbog toga što tamo negde nije članica nečega. Pazite, zločini koji su počinjeni i oni koji su ih počinili, za to moraju odgovarati. Da li će to biti ovaj ili onaj način, meni je to sasvim apsolutno... A da li su to zločini ili genocid? A da li to ima pravo? Pa, pazite,
Mislim da svako ima pravo da za počinjenje zločina traži odgovornost nekih ljudi koji su to učinili. I da se to treba dovesti do kraja, apsolutno treba. Sa bilo koje strane treba se ono što su zločine učinili. Pazite, ovi kažu, Albanci, da je to oslobodilačka borba, Srbi kažu da je to odbrana suvereniteta. Mislim, da vam kažem, ali svejedno iz kojih pobuda, ali su činjeni zločini i na jednoj i na drugoj strani. Svako ko je to činio treba da odgovara. Ko će da to traži da se neko odgovara, uopšte nije važno. Meni to, da li je on članica Ujedinjenih nacija ili nije članica Ujedinjenih nacija, meni to apsolutno ne igra nikakvu ulogu. Neka one koji jesu članice Ujedinjenih nacija reaguju po osnovu toga što neko traži i neka oni koji jesu počinili zločine odgovaraju. Uopšte nemam dilemu oko toga. Dobro, ali ovdje se pominje i genocid. Pa da vam kažem, ako neko ima nameru, u ovom slučaju ja mislim da je to vrlo pokvarena namera, isto populistička, ako neko ima nameru da to traži, pa neka traži. Ako mi u savremenom svetu nismo svesni dovoljno da pri tome kad nešto nije genocid kažemo da to nije genocid, onda ćemo reći da nije genocid. Ako nismo normalni, ako ovaj svet ide u sunovrat kao što, nažalost, u mnogim slučajevima se i dešava, onda smo propali. Onda to nema nikakvog smisla. Onda civilizacija ide bez traga i neće završiti dobro. Šta vi mislite, Fatmire? Ima li osnova, odnosno može li Kosovo da traži ovako nešto? Osnova ima, zato što grobovi govore to. Mislim, ne treba mnogo da o tome pričamo koliko je ljudi ubijeno i koliko je nastradalo na Kosovu, ali treba posebno apostrofirati ovdje da gospodinu premijeru treba da kažemo da su nestali i neki Srbi i neki drugi ljudi, nisu samo Albanci. Da li je na Kosovu počinjen genocid? Čini se da se ovaj termin olako upotrebljava, a nametnuo ga je Hašim Tači. Ne možemo mi da govorimo o tome. To govore sudski postupak. On treba da dovode da kaže da li je to genocid ili je ovo. Znači, za ljude, za porodice kojima su ubijeni od 10 pa do 20 pa do 59 porodica Jašari koji su ubijeni, za njih ostaće Srbija genocidna do veka. Ali da bi znali mi, znači mi nismo ti koji odlučujemo o tome da li je to bilo genocid. To govori proces u kome će biti s jedne strane oni koji su osuđeni, s druge strane svedoci, s treće strane tužilaštvo i sudije. I oni kroz proces suđenja treba da... Mi znamo da je bilo nekoliko suđenja, da su osuđeni neki visoki zvaničnici Srbije u tom periodu, kao što je Nikola Šainović, pa potom generali i tako dalje, što govori da je bilo neke, ali da bi o terminu genocid, znači to govore političari. To govore svi političari i albanske strane i srpske strane. Ali ja mislim da politika ne može da, kako da vam kaže, ne može da tu reč politika dovodi do toga da ako oni kažu da je to tako. O tome odlučuje Međunarodni sud pravde. Pa tako bi trebalo da bude. Zločin protiv čovečnosti, ratni zločin, genocid, sve... Znači, dokazi, kad mi idemo da dokažemo nešto, ako dokažemo da je genocid i sud donosi takvu odluku, onda tu je neminovno da je to bio genocid. Ali u ovom trenutku mi ne možemo da kažemo da je tako, jer nismo pozvani za tako nešto. A da li će Kurti moći da ovo sve najave koje uradi? Mislim da je, kao što je ovaj specijalni sud formiran i u kome je isključivo protiv oslobodilačke vojske Kosova, protiv pripadnika, tako znači on govori ovdje o nekom institutu za ratne zločine Srba, je li tako? Pa potom govori samo o ratnim zločinima koji su učinjeni nad Albancima. Mislim da premijer je premijer svih građana Kosova i kao takav treba da nastupi. Mi znamo da je ovdje ovaj specijalni sud koji se vodi, ne vodi se zato što se nekome naš telo tako, nego zato što nema nekih ljudi, a međutim ljudima nema i Roma i Srba i tako dalje. Mislim da bi dobio gospodin premijer Kurti, da bi dobio u svetu neku sliku koja je realna, onda bi trebalo da se mi ne bude ogledalo Srbija za nas, nego da mi sami odradimo neke poslove koje bi bile
prepoznatljive za svi oni koji su učinili zločine i s jedne i s druge strane. Dobro, kad smo već kod tog specijalnog suda, vi ste dobili poziv nedavno da otputujete tamo. Hajde da nam kažete nešto o tome u kom svojstvu odlazite, da li kao svedok, da li kao novinar sa terena ili pripadnik državne bezbednosti? To je odavno bilo državna bezbednost. Ne vjerujem da bi me zvali oni meni. To sam imao 24 godina kad sam radio. Znači 2 godine. Nije to. Vidite, ja sam dobio poziv specijalnog tužilaštva i kao takav ja sam se odazvao tom pozivu i otići ću da dam izjavu tokom ovog mjeseca, znači februara mjeseca, u Hagu. Koliko će me držati za taj intervju i koliko to traje, stvarno samo mogu da prejudiciram stvari, ne mogu ništa da kažem više. A o više informacija i tako dalje, ako se vratim i ako me puste... A jeste plašite povratka na Kosovo? Ako me puste da dođem ovamo... S obzirom na ranije iskustva svedoka? Nemam ja razloga da se plašim. Nikakvog, apsolutno. Ja sam čovjek koji znam šta sam ceo život radio i tako ću odgovoriti tamo. Znači, kad budem se vratio, ako dobijem od njih, verovatno, pošto ima tamo i neke pravila da šta mogu da kažem, šta ne mogu da kažem, sigurno ću kao što sad pričam, tako ću i kad se budem vratio, pa ćemo vidjeti. Dobro, ajde da se vratimo našem novom premijeru. Evo, već prvog dana, kao što ste i sami rekli, Nenade, on je otišao u prekaze da se pokloni osnivaču Oslobodilačke vojske Kosova Ademu Jašariju, a istovremeno na sastanku sa američkim ambasadorom Filipom Kosnetom je albansku zastavu zamenio kosovskom, što nas je također iznenadilo. Da li to ipak govori da se Aljbin Kurti menja? Pa pre svega ja iz onog što sam imao prilike da sa Kurtijem razgovaram, ja mislim on je inteligentan čovjek i on sad ima jedinstvenu priliku kao niko pre njega. Kažem, svi su pre njega na čelu vlade ili Kosova imali nekakav balast s kojim su bili opterećeni. On ima fantastičnu priliku, pogotovo što mu je u koaliciji jedna, da kažemo, građanska varijanta. Ja tako smatram PSK, to je Rugovina partija koja sad vodi i sa Mustafa. On ima fantastičnu priliku da kaže, sad ćemo da stanemo, sad ćemo da budemo razumni, sad ćemo da počnemo da pokušamo da stvari dovedemo u normalu. A šta znači to dovođenje stvari u normalu? Dovođenje u normalu to znači da se na Kosovu stvore uslovi da se svako ko ovde boravi, živi, osjeća kao jednak sa onim ostalim. Bez obzira na to koji... Hoće li Srbi moći da se osjećaju jednak? A tako, to je upravo ono što je potrebno. To on ima sada priliku da uradi. Da jednako se ponaša i ophodi prema i srpskoj zajednici, i romskoj, i svakoj drugoj, kao i prema Albancima. On ima tu priliku. Da li će on da je iskoristi? Ja to ne znam. On, kažem, meni odaje utisak vrlo pametnog. Bilo bi meni iznenađenje da on to ne shvati. Taj potez postavljanja zastave Kosova umjesto albanske je nešto što ukazuje da će on ipak biti malo priveden razumu, čak i bez obzira na onaj populizam koji u svakome od nas i živi, pa ponekad ekspandira. On sada ima tu priliku, to što je on otišao Jašariju, to, pazite, ne bih mogao, nemam pravo da sporim nekome da to poštuje što misli da treba poštovati. Ja mislim da to ne treba, ali to je moja stvar. To je u redu ako on tako misli. Međutim, u prvom momentu, tek na samom početku, to je simptomatično. Što on na samom početku svog mandata upravo pribegava tim varijantama populističkim. To nije dobro. Ali računam
da ima i okruženje unutar svoje partije, kažem, i unutar mladih ljudi koji će ga vrlo brzo prizvati pameti ukoliko se ne bude ponašao onako kako je obećavao u periodu dok se borio da dođe na ovu poziciju, na poziciju vlasti. Tako da ja se iskreno nadam da će on priliku tu iskoristiti, da će se privesti razumu, da će odnose, ono što je on zagovarao iz tih naših susreta koje smo imali, što se meni dopalo, da mi treba da počnemo da razgovaramo unutar. Kao što smo na početku 2000. godine razgovarali, Albanci i Srbi sa Kosova su razgovarali među sobom i u Eli House-u i na mnogim drugim mestima, razgovarali među sobom o ključnim, važnim pitanjima. S tim što Albin Kurti to zagovara iz jednog razloga. On to ovako prezentira. On to kaže, pazite, Kosovo je nezavisna država, sad, ajde da mi te u naše unutrašnje odnose rešavamo na taj način. Ne, ja to ne gledam tako. Isto onoliko koliko je potrebno da mi vodimo unutar Kosova dijalog među Srbima i Albancima, zato što postoji mnogo stvari koje možemo da rešimo na pametan način samo tim našim razgovorima. Isto tako, nemoguće je izbeći Srbiju u nekakvim drugim relacijama, odnosima, da bi se naše prilike i naši životi unapredili, da se mora se razgovarati između Prištine i Beograda. Jer, pazite, ovdje postoji jedna linija na kojoj stoji NATO pakt i uvijek moramo to da imamo na umu. Znači, tu stoji NATO pakt. NATO pakt nije organizacija koja će kaže, pa sad ajde ja ću da pokupim moje krpice i odoh ja. To je završeno i čao, doviđenja. Ne, NATO pakt će ovdje stajati dugo. I to što je unutra, to je nešto drugo. To nije i Srbija ne upravlja na tom prostoru. Mora toga da bude svesna. I zato je potrebno da unutar Kosova Srbi i Albanci razgovaraju, da rešavaju sve sporna pitanja i da unapređuju sopstveni život i jednih i drugih, ali isto tako i ove tvorevine ili kako god neko zove nezavisna država ili šta god, da razgovara sa Srbijom, jer je to nemoguće da se sva bitna pitanja rešavaju bez tog dijaloga koji će, ja sam siguran, Kurti prihvatiti. On je upućen na to. Bez obzira na ovo, pazite, statusna pitanja sam oduvek bio da su nešto što je za neko drugo vreme. U ovom trenutku mi moramo da se bavimo time da rešavamo ozbiljna egzistencijalna pitanja stanovništva i to je suština. Na kraju krajeva drago mi je da svi oni koji su razgraničenje zagovarali nešto brzo rešenje, da su propali. Te njihove priče su propale. Oni su izgubili. Ja sam pobedio, ja sam zagovarao to da priđemo rešavanju egzistencijalnih ozbiljnih pitanja. To se pokazalo sada kad su uključili Amerikanci. Oni su počeli da pričaju o železnici, oni su počeli da pričaju o aviosaobraćaju. Ja sam se malo posmevao na društvenim mrežama tome kad su odredili ovog iz Evrope, sad ovog Nemca, da to bude neki specijalni izaslanik, još rekao rečni saobraćaj da on reši i sve je rešeno. U tom smislu. Ali to je vrlo važno. Znači, praktična pitanja su ipak opredeljenje u svetu, znači, ukidanje taksi i tako neke, mislim, taksi su inače gluposti, ali dobro. Znači, Amerika kao najmoćnija zemlja u svetu se odlučila za rešavanje praktičnih pitanja. Statusna ne može da se rešavaju sada. Neka ostanu za neka buduća vremena. Pa dobro, za Ameriku su i takse praktično pitanja. Evo, na tome posebno insistira Richard Grenell. Međutim, Fatmire, kakav vi odnos Kurti očekujete prema dijalogu sa Srbijom? Mi smo do sada videli da je on nekako prkosio tom procesu i predstavljao je neke svoje okvire kako bi ti pregovori trebalo da izgledaju. Šta sada očekujete? Hoće li tu napraviti neke promjene Kurti ili će dalje biti tvrd u svojim stavovima? Ako se rukovodimo izjavama i Aleksandra Vučića i Albin Kurtija i gledamo sa ove strane, onda teško ćemo doći do nekog dijaloga normalnog, zato što juče, na primjer, Kurti je rekao da sve dok Vučić kaže ako nešto ne dobijemo mi, onda nema za šta da uopšte razgovaramo. S druge strane, Vučić isto tako odgovara o frizuri njegovoj i tako dalje Kurtijevoj, što znači da, kako da vam kažem, u toj distanci imamo problem
realnog, znate, ono ima jedna stara izreka, kaže, jel vidite ovaj trag zeca, a ovaj što, kažem, evo ja ga gledam tamo, on je. Znači, ne treba da gledamo trag, nego ako vidimo problem kakav je, ili ušao nam je slon ovde u vašem i kao ga pravimo se da ga ne vidimo. To je problem u kome Kurti mora da zna da Amerika je mnogo uložila i Evropska unija mnogo investirala na taj dijalog i hteo ili ne hteo, gospodin Kurti morat će da se suoči sa realnim stvarima vezano za dijalog sa Beogradom, a neće mu biti baš lako. A taj dijalog, zapravo nastavak dijaloga, zahteva ukidanje taksi. On je ukidao juče takse, koliko sam ja... On je najavio reciprocitet. Šta znači taj reciprocitet? Da li je to samo se odnosi na trgovinu ili će tu biti još nečeg? On je najavio ukidanje takse i uvođenje tog, kako on naziva, reciprociteta. Mi reciprocitet sa Srbijom imamo već od 1999. Tako da ja mislim da mu je to način, izlazna strategija da ili opravdanje pred narodom Kosova, evo, mi ćemo imati nešto ovako, ali će morati da ukine takse, ali će imati veliki otpor od strane opozicije u Skupštini, koja već je najavila da će sazvati Skupštinu Kosova sa 40 poslanika koji imaju pravo da pozovu zbog ukidanja takse. A hoće li biti suzavca ponovo u Skupštini? Ali sad od ove druge strane. Ne verujem da će ova sada aktuelna opozicija imati suzavac, ali boga mi oni su veoma jaki na ulicama i znamo ko su oni. Oni su svi bivši komandanti OVK, bili su na vlast, opasni su u bilo kom aspektu. Znači li to da možemo da očekujemo i oružje? Tako da ja verujem da ćemo mi ulazimo u jedan period koji je veoma neizvesan u bilo kom aspektu i treba da znamo da gospodin Kurti zajedno sa Demokratskim savezom Kosova nema albansku većinu u Skupštini Kosova. Oni imaju 57 poslanika. Znači da nema nesrba, oni ne mogu da imaju 61. To je veliki problem. Veliki problem. Kurti ne može da bude tako siguran da će moći svoje ideje sve da razvije kako treba. A vidjeli smo i prvog dana u Skupštini kakav je to bio jedan ovako strašan, agresivan način pristupa prema njemu od svih lidera opozicione, kao od Kadri Veselja, Fatmir Limaja, Daud Haradinaja i svih ostali koji su bili tu. Tako da ja očekujem da on neće imati mira, jer ima opoziciju veoma jaku. Nikad ovakva opozicija, Nenad zna, jer bio je i savjetnik Štajnera, bivšeg prvog čoveka organizacije Ujedinjenih nacija, nikad na Kosovu sve političke stranke koje dolaze iz OVK nisu bile u ovakvoj opoziciji. Sada je to, smatram da je veliki problem. Da li će moći Kurti da to kontroliše? Ne kontroliše, nego da li može ili da kontroliše njih ne može niko, nego da se brani. Onda vidjet ćemo kako će se stvari razvijati. Ja mislim da on treba da formira ekipu i opozicije i sve zajedno na dijalog sa Srbijom. Inače, drugačije, nemoguće je da on može da izvede bilo šta. Bez obzira što je bio on sam kao opozicionar veliki kritičar ovoga, ja mislim da on treba da pozove od svake stranke lidere, da formira jedan unity group, jer ovo je finale. Trump ne da više, on želi ove godine da se to završi sve, zato što ima izbore svoje i hoće kao rezultat da pokazuje da bi dobio još jedan mandat u Americi, rezultat Kosova, jer ne bi poslao ni Grenela, ni bilo kog drugog svog predstavnika ovde, da mu nije stalo da se završi dijalog između Kosova i Srbije. I u tom smislu mislim da Kurti sam ne može baš ništa. A unutar tog dijaloga treba ispuniti još neke obaveze, među njima je i zajednica srpskih opština. Nenade, da li očekujete da će se Kurti uhvatiti u koštac sa ovim problemom, da kažem, za albansku javnost, s obzirom da znamo njegove stavove po pitanju zajednice srpskih opština i videli smo njegove reakcije u Skupštini, suzavac i tako dalje? Pa mislim, ne znam da li je pravi način taj koji je
bio u prezentaciji toga šta je zajednica srpskih opština. I ne znam da li treba dopuštati ljudima koji to a priori odbijaju, ne razmišljajući o tome šta je to. U situaciji u kojoj smo, zajednica srpskih opština je neophodnost. Nije to hir, nije to stvaranje nečega u nečemu što još nije definisano. To je potpuno jedna zabluda. I to je u stvari prevara svih političara koji zagovaraju. Pazite, mnoge političke opcije na Kosovu zagovaraju Srbe kao uzroke svih problema. A zajednicu srpskih opština kao nešto s čime će još pojačati to da će biti problem. I mislim, to je predstavljanje sasvim pogrešno. A drugo, svi iz političkih razloga i svi iz razloga pridobijanja što više glasova u biračkom telu, to tako prezentiraju. Zajednica srpskih opština nije ništa problem. Zašto bi, recimo, Albanci upravljali na prostoru gde žive Srbi? Zašto je to? Pazite, dovoljno je neka upravljaju na svom prostoru. Suštinski, zajednica srpskih opština je nešto kao nasled od onoga što smo mi zagovarali još 2000. godine. Stvaranje Srpske skupštine Kosova i Metohije sa perspektivom čak i dvodomne skupštine. Pazite, to su dobre namere. Ako se pošteno toj stvari pristupi, onda znači ja sam za podelu Kosova, ali sam za podelu po pitanju vlasti, ne po pitanju teritorije. Mi teritorijalno to ne može da se izvede. Ali po pitanju vlasti, Srbi upravljaju na svojom prostoru, a Albanci na svome. Niko nema razloga da utiče na one druge. Kad se donosi odluka o nečemu što je ključno i važno za obe zajednice, pa naravno da niko neće biti protiv, recimo, autoputa koji su već velikim delom i napravljeni širom Kosova. Ko će biti protiv toga? Znači, zajednica srpskih opština nije bauk. To treba da iskren i pošten političar na Kosovu. Nadam se da će to biti napravljeno od Kurtija. To još uvijek nije, ali nadam se. Jedino na taj način on može da pridobije tim poštenim odnosom i u samim pregovorima, a to se tiče i zajednice srpskih opština, on može da pridobije i naklonost i međunarodne zajednice, uz koju on ipak, ja mislim, može da se odupre čak i ovako jakoj opoziciji, koja smo svi svesni, oni koji su do juče upravljali apsolutno, sada su opozicija. Znači, on ima priliku da jednim poštenim, korektnim odnosom prema srpskoj zajednici i prema Beogradu u razgovorima iskrenim i poštenim. Naravno, ja se zaista i dalje zalažem da to nikako ne budu, još uvek nije vreme za statusne razgovore. Pogrešili su Tači i Vučić onog trenutka kad su sa običnih egzistencijalnih pitanja, tehničkog nivoa popeli to na taj statusni nivo i tu su napravili kardinalnu grešku i tu su napravili sve ono što je posljedica posle bila, pa su čak došlo do i totalne blokade bilo kakvih razgovora, a koji su neophodni da bi mogli da živimo. Hajde da se vratimo vladi i govoru Kurtija, prvom njegovom obraćanju. Da li vas, Fatmire, ohrabruje njegova poruka da tokom njegovog mandata neće biti vremena za sedenje u foteljama? I da li to znači da će ministre boleti noge od tolikog stajanja i rada na terenu ili možda čak glava? Ja se sjećam kad je prvi put pobedio na izborima 2007. Hašim Tači kao premijer, isto ovako je bio rekao. Znači, to su iste reči. Svaki premijer kod dobije kaže idemo da radimo, nema stajana. Znači, to su iste stvari. Treba da znate da, na primjer, Ramuš Haradinaj naziva Kurtijem jednog velikog obmane. Znači, da obmanjuje ljude, da ne kažem laže i tako dalje. Da Kadri Veseli traži od njega da se sad ova teroristička organizacija Suri Populit oko naroda, u koje vezuju ga kao zbog nekih stanova samopredeljenja koji su unutra tu. Mislim da te izjave o foteljama i o tako dalje, da li će ministri ovoliko moći da sedne, on to želi. To su dobre reči da narod sluša, ali malo prema sam rekao i ponovit ću, Albin Kurti je samo prvi do prvog, kako se kaže, premijera.
On je premijer vlade Kosova, ali drugi premijer je Agim Veliju. Neće mu biti lako uz celokupnu ovu koncept Demokratskog saveza Kosova njemu. Znam da Demokratski savez Kosova nije imao kud ovog puta, inače ne bi sigurno ušli u koaliciji s njim. Izuzev Vjose Osmani, za koju se znalo da je ona otvoreno za nju, jer sam bio dosta uključen u sve te pore razgovora kako su tekli i mislim da mi ćemo imati, on će dati zadatke i pokušat će da sigurno stavi dobru sliku u narodu da radi i tako dalje. Ali ima mnogo poslova koji su ostavljeni i koji treba od prošle vlade, od mnogo čega. Pogotovo sad što je i Evropska unija i Amerika traži ovo hitno dijalog sa Beogradom. Znači, a mi znamo šta je rekao gospodin Kurti, da on je rekao da to mu nije prioritet. On može da sačeka i potom je rekao da u tom dijalogu on kao premijer želi da bude strana, ne da bude samo figura. Mislim da će doći sada u onom loncu gde vri i da neće mu pasti na pamet za ove ministre koji mi je rekao ovako, zato što će imati sasvim preča posla. Dobro, u ministarskim foteljama su i dvojica Srba, predstavnika Srpske liste. Međutim, oni kažu da nisu deo vladajuće koalicije. Kako vama izgleda to objašnjenje predstavnika Srpske liste? Znate šta, potrebno je da se malo sagledaju stvari i da se shvati šta je to ta Srpska lista, mislim, kako to funkcioniše. Pazite, oni funkcionišu po principu jedne družine. To je jedna družina napravljena, to važi još od vremena kad se pojavio Slaviša Petković, pa preko Slobodana Petrovića, pa sad na njih. Oni imaju družinu koja ima svoje unutrašnje uređenje, ima hijerarhiju, tamo se zna ko deli packe, ko deli šamare, ko upravlja... Ko deli packe, a ko šamare? Oni se među sobom to znaju. Pazite, oni su se učavili. Oni sada funkcionišu po principu, pazite, zna se ko tamo uzima najviše, zna se, ali svakome je tamo dobro. Oni su se učarili i oni nemaju komunikaciju i kontakt sa ostalim delom sveta, odnosno srpskom zajednicom uopšte. Oni, pazite, ja sam bio u koaliciji Povratak, znači to je bilo... Bilo je tada odlukom koordinacionog centra, recimo, pomaganje određenih članova koalicije Povratak u nekom smislu, da li građevinski materijal za kuću ili ne znam nešto, ali to je, pazite, to je dostizalo vrednosti možda nekih do 10.000 tada maraka. Dobro, pazite, ja samo da vam kažem, pazite, posle toga, Slaviša Petković, Slobodan Petrović i ova Srpska lista sada, oni se gađaju nekim stotinama hiljada evra, oni se gađaju milionima. Oni uopšte ne znaju za ovaj svet, oni žive u nekom drugom svetu. Oni imaju svoje ustrojstvo i oni, pazite, ponekad samo u medijima ili bilo gde, podele oni i nekom nešto drugo. Uglavnom svojim rođacima, prijateljima, simpatizerima stranke, članovima i tako dalje. I ponekad i onim poltronima, ulizicama i onima koji se plaše. I mnogi na taj način dođu do nekakve koristi. Nekakve sitnosti, nekakvog sitnog interesa. Dakle, vi hoćete da kažete da je Srpska lista u ovoj vladi samo zbog tih fondova? Apsolutno. Pazite, niti oni, zbog odnosa Kurtija prema njima i njih prema njemu, mogu u bilo kom smislu da naprave nekakav ozbiljan doprinos, niti oni imaju to nameru, niti su bilo koje strukture srpskih predstavnika u institucijama od Slaviše Petkovića pa nadalje, prema danas, uopšte razmišljale o tome. Oni su tamo, znali su tada, još Slaviša Petković znao je, tamo treba da se uđe zato što će međunarodna zajednica oberučke to podržati, da će mnogo para, da će kosovske vlasti mnogo para i izaći će nam u susret, da će nam privilegije, kola, uživat ćemo i tako dalje. Oni su iz tog razloga ušli. I Slobodan Petrović isto. Kako je došao, tako je i otišao. Znači, vrlo
To je svima jasno. Svi to znaju. Isto funkcioniše ova sad struktura, samo što je ona mnogo bolje organizovana i što ona ima i podržana je od Beograda. Ove pre strukture nisu bile podržane od Beograda. A kako će izgledati buduće aktivnosti Srpske liste u vladi Kosova i da li će oni imati taj već poznati zamrznuti status s obzirom na njihove izjave da oni nisu deo vladajuće koalicije, ali su ipak u vladi? Da ćete mi mogućnost samo da objasnim ovdje da mislim da lista Srpska je ipak dokazala nešto Kurtiju. Ja ću po prvi put da kažem ovo da je bilo pokušaja da premijer Kurti postavlja neke druge Srbe za ministre. Ovog puta. Dobro, to je spekulisalo se o tome. Ne, nije se spekulisalo, nego sigurno. Znači, on je rekao to ljudima. Da je hteo da dotičnu osobu neku tamo da postavi za ministra za povratak iz zajednice. Ko je ta osoba? Neću da kažem ime, ne kaže to lista Srpska. Ja znam ko je. Međutim, nije mu išlo to Kurtiju, zato što Međunarodni faktor je rekao da vi ne možete o drugoj političkoj stranci da govorite i da postavite ime iz unutar Pa da li to Kurti ne poznaje Ustav? Te liste Srpska. Ili Ne, ja samo želim da kažem da Kurti dobro poznaje Ustav. U startu nije baš dobro, video sam ga da nije dobro znao, zato što je mislio da ne može lista Srpska da bude, ne može mislim Rašića je vuko za ruku tako jedno vreme. On može Rašića da zaposli gde god doće ovako kao prijatelja, ali politički je druga stvar. Drugo, rekao je, imat ću unutrašnji dijalog sa Srbima ovde i kad su mu postavili pitanje, ali vi znate da su 10 gradonačelnika iz liste Srpska i da 10 poslanika su iz liste Srpska. Ko su ti Srbi s kojima bi vi želeli da unutar lokalnog karaktera govorite kad oni imaju opštine svoje i tako dalje? Znači, malo je tu isto također čudno njegove izjave u tom aspektu. Ja mislim, on nije u koaliciji sa listom Srpska. Zato što da bi ušli u koaliciji, onda treba da potpišete to. Oni nisu potpisali koalicijni sporazum. Dva ministarstva koje su dobili Srbi pripadaju po Ustavu Kosova. I tu, znači, ne Kurti, nego da bude bilo ko premijer, njima to pripada. Srbima, ne govorimo o listu Srpske, razumiješ? Ali obzirom da su oni sad dobili 10 ili 11 poslanika koliko imaju, onda oni pripadaju njemu. Da li će, mislim da to nije u redu da odmah u startu imamo tako premijer i dva srpska ministra, da imaju takav odnos, jer mi nismo u koaliciji, je li tako? I odmah se stvara neka vrsta mogućnosti tu da vi, odradite vi tamo za Srbe to što imate, kao da nisu deo iste vlade. I to je veoma loše, ja bih rekao veoma loše, zato što to na kraju krajeva time kao da se ogradi Kurti da nisam premijer i Srbima. Znate? A šta mislite, šta je to što Srbe koči prema Kurtiju, iako su rekli da oni neće biti kočničari, ali svejedno ovo što vidimo zapravo to pokazuje. I da li je moguće da je Srpska lista imala više razumevanja za ovu ratnu koaliciju koju čine vođe bivše oslobodilačke vojske Kosova, nego ljudi koji u tom smislu nemaju uprljane ruke? Ne, ja ne mislim da su imali oni neku prema ratnoj opciji. Ja mislim da su oni bili izašli iz vlada, ako se ja dobro sećam. Jesu više puta, ali u periodu kad je taksa uvođena i tako dalje. I zamrzavali su se, mislim, i kad su bili... Mi sad imamo jedan novi moment što se tiče Srba. Kao što smo vidjeli, gospodin Slobodan Petrović je ugasio svoju stranku. Dobro. Neki bivši koji je pomenuo i Nenad malo pre ne postoje više u ovom političkom establishmentu nigde. I ja se samo plašim da ako ovako nastavimo, da lista Srpska neće imati nikakvu opoziciju u srpskom biračkom telu. I to je za demokratiju loše, to nije zdravo. Znači, trebalo bi da bude neka opcija, bilo koja, ali koliko ja vidim i koliko sam, znate, imati 10 gradonačelnika, 10 poslanika
ili 11, ili imaju još jednog tamo, onaj Adem Hođa, onaj isto je u listu Srpska. A toliko je maksimalno da dobiju Srbi, a nemate nikakvu drugu opciju. Mislim da za demokratiju to nije zdravo. Ali tu postoji strateški koncept države Srbije koja... A šta je taj strateški koncept? Pa našli su listu Srpska preko koje oni apsolutno sprovode sve svoje strateške ciljeve. Nisu našli, napravili su. Prema Kosovu. Dobro, mislim... Napravili su je, smislili su je. Sada, ko je napravio i na koji način je napravio, ne znam ko su tu kumovi. Možda je bilo i Albanaca koji su kumovi tome. Ali je jednostavno, rekao bih, posljedice, jer lista Srpska sa ovakvim kapacitetom velikim, u smislu glasanja, da dobiju toliko glasova, da dobiju sve moguće pozicije, to ne može lako posle da se vrati u normali, a gledamo da imamo neku kao demokratsku državu i tako dalje. I Kurti ima problem u tome, sigurno će imati veliki problem, jer on vidi ako hoće da smeni nekoga od njih ili da, znači ne može nikad da postavi on nekoga koga on želi. Zato što to mu Ustav ne dozvoljava. On može da kaže Ivanu Milojeviću ili Daliboru Jeftiću ili ne znam kome da pokušava da ih smeni ako ima razloga, ali ne može nikad on da postavlja, jer je to pokušao pre nego što bude vlada imena za ovu vladu i nije mu uspjelo to zato što su međunarodni faktor mu je rekao da to ne može. Mora poštovati Ustav. Nenade, šta novo možemo očekivati od Dalibora Jeftića? Mislim, zaista ne znam da li se neko ozbiljno bavi, osim oni unutar sebe, time šta će oni i kako će oni. Oni će onako kako oni hoće i onako kako im se naloži i onako kako unutar sebe donesu u toj njihovoj strukturi određene odluke. To što su oni dva ministra unutar vlade, pa jednostavno nisu oni u koaliciji, to je tačno, ali u specifičnoj situaciji kako jeste na Kosovu, prosto zakon nalaže da neko bude član vlade, pa čak i ako nije koalicija. Znači, jednostavno, zakon je definisao to i na kraju krajeva oni mogu biti to što jesu, ministri, a da pritom nema nekakve baš bliske saradnje u smislu, pazite, budžet se donosi tako kako se donosi, ne može tu biti mnogo odskakanja, pogotovo što postoji međunarodni monitoring, pa da sad nešto namerno i svesno Kurti uskraćuje srpsku listu, odnosno, mislim, Srbe, zbog tih ministara koji su srpske liste, to neće da se desi, naravno da neće se desi. Dakle, neće biti promjena u Ministarstvu za povratak i zajednice? Neće sigurno ništa tu neće ništa biti. Biti više povratnika? To, pazite, povratak je jedna ozbiljna tema, ja sam se sa njom bavio 3 godine i to što je tada vraćeno ljudi, to je i sada toliko, nema više niti manje, to je to. Znači, to je jedan ozbiljan problem, velika tema, jedna od najznačajnijih tema vezano za Kosovo. Ako se bilo šta hoće u smislu stabilizacije prilika, bez povratka tih 200 i nešto hiljada ljudi, nema nikakvog smisla. Ozbiljno pristupiti rješavanju tog pitanja je stvarno nešto što ne mislim da ni ova vlada, ni ova struktura politička na Kosovu sada ima nekakav kapacitet ozbiljan. Zanimljiva je izjava novog starog ministra koji je rekao da će politički predstavnici Srba nastaviti da rade u interesu onih koji su glasali za srpsku listu. Znači li to, gospodin Šeholej, da srpska lista neće raditi u interesu onih Srba koji nisu glasali za njih? Znate vi nekog Srbina koji nisu glasali za njih? Znam. Ajde, na primjer, recite vi, jel ste vi to? Ja ne glasam inače, ali znam mnoge koji nisu glasali za srpsku listu. Boga mi, ja ne. Šta oni mogu da očekuju? Mnogo su glasova dobili, tako da ja ne znam. Više od 95%, dobro, to je dobili jasno. Su. Ali... Koji je odgovor o ovome? Znači, ja ne znam kako su oni došli do tih glasova, ali došli su. Tako da ako 95% glasova dobijeno, onda ta izjava je
okej, nema tu ništa lošeg. Nema tu ničeg spornog. Dobro, i Ivan Milojević je u novoj vladi, doskorašnji direktor Kancelarije za zajednice pri kabinetu premijera. Ne znamo koliko je uspešno obavljao ovaj posao jer ga nikada nismo čuli. Evo mi, recimo, naš medij nikada od njega nije dobio izjavu. Nismo ni videli mnogo od onoga što je radio, ali ono što znamo sigurno jeste da novac koji je bio namenjen za medije nije došao do medija. Konkurs je poništen i ne zna se ništa šta se desilo sa tim parama. On je sada dobio jedno ozbiljno ministarstvo, da kažem, Ministarstvo za regionalni razvoj, gde ima mnogo fondova i mnogo mogućnosti. Šta možemo očekivati od Ivana Milojevića? On je tamo s vašeg kraja. Pa, Ivan Milojević, ja nemam loše mišljenje o njemu. On suštinski nije nešto život proveo na Kosovu, odnosno u Leposaviću. On je iz sela Vuča, odnosno njegov otac je tu poreklom. Gde su oni živjeli, šta su oni radili do pre nekih 4-5 godina, ja to ne znam, ali se pojavio kao neko ko je obrazovan za pisanje projekata, pojavio se da to ume da radi, to je nešto i radio, pomagao nekim ljudima da pišu to, onda oni dobijali nekakva sredstva, šta ja znam, i vezano za poljoprivredu i za razne druge stvari. I kao takav se on uključio u ovu družinu koja postoji, o kojoj sam rekao, Srpska lista je jedna družina. I on se uključio tamo, otprilike je kao neko koji je obrazovaniji od ostalih, očigledno. On našao poziciju da tu bude uvažen. I kao takav, a mislim da mu je priroda, onako, prilično je tih, miran i tako dalje. Tako da je verovatno iz tog razloga određen, eto, ajde, neka bude on taj ministar. Mogao je biti i bilo ko drugi. Nije to nešto nekakvim sposobnostima posebnim, specijalnim, zasluženo, pa da kažemo, taj je postigao rezultate u životu takve, pa onda zbog toga je određen za to. Šta očekivati? Pravo da vam kažem, sve što se radi unutar Srpske liste, unutar te družine, ne može se znati šta se radi. I to što se tiče komunikacije sa medijima, vi primećujete ne samo vaš medij, nego bilo koji drugi medij, uopšte ne može da doći do ozbiljnog razgovora sa nekim pripadnikom Srpske liste, ni pomoću nikakvih trikova. Osim onih medija koji su naklonjeni Srpskoj listi, koji tačno znaju i samo cenzure što se tiče i inače onako kako su koncipirani da sa njima obavljaju razgovore na način da im povlađuju, da im daju praktično vetar u leđe, da oni sebe ističu i da sebe polarizuju, a u običnim, nezavisnim, neutralnim medijima nema ih. Ne očekujem ništa kao rezultat. Sve će to biti svedeno na jedan čisto administrativni posao. Verujte da ta ministarstva apsolutno mogu da rade i bez tih prvih ljudi. Ona će isto raditi i da nema prvih ljudi. Oni su ministarstva, imaju svoje administracije unutar sebe, ona funkcionišu tako kako funkcionišu i potpuno je nebitno ko je na čelu tih ministarstva. Za kraj da se vratimo ponovo na dijalog. Evo, nakon imenovanja Richarda Grenella kao specijalnog predstavnika Sjedinjenih Američkih Država za Kosovo, iz Evropske unije stižu informacije da će imenovati svog specijalnog izaslanika. Pominje se nemački diplomata Kristof Heusgen. Da li to znači da će Evropska unija sad ozbiljnije pristupiti dijalogu i rješenju za Kosovo? Pa vidjeli smo izjave i Borela kad je ovdje bio, da je rekao da njima ništa ne smeta to što Amerikanci imaju svog predstavnika i što rade u tome, ali je naravno da Evropska unija mora da ima svoga. Ja mislim da je na taj korak Borel, zato što je on Španac, pa malo tu je bilo raznih spekulacija, da ne bi to se tako, onda verovatno će biti novi specijalni izaslanik ispred Evropske unije Nemačke. To znači da ćemo ući sad u jedan period koji je veoma kritičan za Kurtija. Obzirom da neće ga ostaviti ni jednog dana mirni, ili će morati da ide na dijalog i da počne da se ovo odradi,
ili mi samo možemo da kažemo ako je Kosovo mnogo jače nego Sjedinjene Američke Države, pa nećemo da slušamo i tako dalje, da se mi polako vratimo nekom drugom spektru, ali ja mislim da mi do juna meseca najkasnije morat ćemo da imat ćemo neki koncept tog sporazuma koji bi trebao na kraju u Beloj kući da se potpiše. A može li sve to bez Rusije? Evo, pre par dana smo čuli izjavu ruskog ambasadora u Beogradu da će se i Rusija uključiti u dijalog ukoliko to Srbija od nje traži, a jučerašnja izjava Putina je da se Rusija zalaže za rješenje, ali da to podrazumeva rezoluciju 1244. Dakle, hoće li se Kosovo sada naći u nekakvom trouglu, Vašington, Moskva, Brisel i ko će tu da prevagne na kraju? Ja lično, bez obzira na simpatije koje imam i ja i naš narod prema Rusiji, mislim da u ovom trenutku, bez obzira na sve, Rusija naravno ima uticaje, ali ne toliko da bi taj uticaj bio presudan. Te stoga ono što Amerika i što Evropska unija, mislim, po smislu liderstva Amerika, donosi kao odluku vezano za ovaj prostor, ne samo za ovaj prostor, može se reći za ceo svet, to će ipak prevagnuti. Neće tu ipak... Znate, Rusija naravno ima dobru nameru i naravno Rusija ima i nekakve svoje interese i ima nekakvu volju i ajde. I nekako smo mi pravoslavni i tako dalje. Ali suštinski na kraju kad se sve to svede, osim u slučaju Krima gde su morali apsolutno, jer je to njihov interes, oni će to ipak sve prevesti na sopstveni interes. Za kraj, kako ćete od sad putovati u Beograd avionom ili vozom? Avionom je mnogo brže, a čuo sam da će biti... Ali nije jeftinije. A i jeftinije. Biće jeftinije, jel da? Pa ako je tako kako sam čuo, 70-80 € karta, onda računajte koliko vam ide gorivo tamo i ovamo. Pa plus putarina. Plus putarina, plus 30 minuta si u Beogradu. Naravno da ćemo sigurno koristiti... Još samo rečni saobraćaj, Ibar je tu, malo da se proširi. Ali još nismo došli do tog dogovora. Nemac, on će to da sredi. Jer to je danas in. Dobro, hvala vam mnogo što ste bili gosti ove emisije. Hvala vam. Pratili ste još jedno izdanje emisije Dogovor. Vidimo se za 2 nedelje. Prijatno večer.